ยิ่งๆ ขึ้นไป และเพิ่มปัญญาบารมีให้กับตัวเฮาเอง การมาสมโภชในค่ำคืนของมื้อนี้ ก็คือสมโภชตัวเฮาให้เป็นบุญ สมโภชตัวเฮาเองให้เป็นกุศล และก็สมโภชปัญญาบารมี หรือว่าบารมี 30 ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็นำพากันมาร่วมเฮ็ดบุญใหญ่ไปพร้อมๆ กัน หากแม่นว่ามีบ่อนใดผิดพลาด ผู้ข้าทั้งสี่องค์ก็ขอสมอนุญาต ขออโหสิไว้ล่วงหน้า และ ว่าแล้วโอกาสต่อไปเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีมหาพุทธาภิเษกเนาะ ขอเจริญพร ลั่นฆ้องเก้าบาท Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Oṇḍādhicco mahātesu Kāmacando rasa Saṅghataraṅgānuseṭṭho amhe rakkhantupayanto. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho viyaputtaropapi mahātesa no. saṃsayaṃ so kho paddavā manussatāti aṭṭhavidhābhinihārasampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dāna upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā dāna paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīla upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sīla paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhamma upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhamma paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ kho no bhagavā paññāpāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññā upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā paññā paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriya upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā viriya paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā khanti upapāramīsampanno. Saṃsayaṃ kho no bhagavā khanti paramatthapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā saccapāramīsampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sacca upapāramīsampanno. saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā adhiṭṭhānā upapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā adhiṭṭhānā paramattha pāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā mettā pāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā mettā upapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā mettā paramattha pāramī sampanno. Bhagavā upekkhāpāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā upekkhā upapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā upekkhā paramattha pāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā dasapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā dasa upapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā dasa paramattha pāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā samatiṃsa pāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā anantavihāraguṇasampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā pañcamahāpariccāgapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā dānapariccāgapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā aṅgapariccāgapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā jīvitapariccāgapāramī sampanno. Saṃsayaṃ. Sukho no bhagavā puttapariccāgapāramī sampanno. Sukho no bhagavā tividhācariyasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā Sukho no bhagavāti. Visuddhacarittasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā kāyasucarittasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā vacīsucarittasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā manosucarittasampanno. Bhagavā abhisambodhisampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā sabbaññutañāṇasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā anāvaraṇañāṇasampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā mahāpaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā puthūpaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā gambhīrapaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā āsāpaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā savanapaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā dīghāpaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā nibbedhikapaññāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā yamakapaṭihānīyasampanno. Bhagavā tividhavijjāsampanno. Pubbenivāsānussativijjāsampanno. Dibbacakkhuvijjāsampanno. Āsavakkhayāvijjāsampanno. Saṃsayaṃ sukho no bhagavā catuvisāradañāṇasampanno. Buddhativisāradañāṇasampanno. Āsavakkhayīvisāradañāṇasampanno. Antarāyīvisāradañāṇasampanno. So kho no bhagavā catuppaṭisambhidāñāṇasampanno tathāgatā aṭṭhappaṭisambhidāñāṇasampanno tathāgatā dhammappaṭisambhidāñāṇasampanno tathāgatā niruddhippaṭisambhidāñāṇasampanno tathāgatā paṭibhāṇappaṭisambhidāñāṇasampanno. Bhagavā pañcacakkhusampanno āsayānusayajñāṇacakkhusampanno heṭṭhimamaggaphalajñāṇacakkhusampanno samantācakkhusampanno dibbacakkhusampanno paññācakkhusampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā asādhāraṇañāṇasampanno indriyabalopariyānañāṇasampanno āsayānusayajñāṇasampanno yamakapāṭihāriyañāṇasampanno mahākaruṇāsamāpattiñāṇasampanno mahānāvaraṇañāṇasampanno sabbaññutañāṇasampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā sattapojjhaṅgaratanasampanno sattipojjhaṅgaratanasampanno dhammavicayasambojjhaṅgaratanasampanno vīriyasambojjhaṅgaratanasampanno pītisambojjhaṅgaratanasampanno passaddhisambojjhaṅgaratanasampanno samādhisambojjhaṅgaratanasampanno upekkhāsambojjhaṅgaratanasampanno. Saṃsayaṃ so kho no bhagavā asītyānubyañjanasampanno taṅguliyo Iti kho so bhagavā. Tappana kho so bhagavā. Duggāna kho so bhagavā. Siriṭṭhāna kho so bhagavā. Niguyha gopako kho so bhagavā. Samāpaddo kho so bhagavā. Gajjassamanagāmo kho so bhagavā. Sīhassamanagāmo kho so bhagavā. Ussāpassamanagāmo kho so bhagavā. Dakkhiṇavattavattano kho so bhagavā. Samantā-cāru-sanno maṇḍalo kho so bhagavā. Paripuṇṇapurisabhāyaññano. Dakkhiṇavattanābhi kho so bhagavā. Asintanābhi kho so bhagavā. Suvaṇṇakaṭṭhārisādisā ūru kho so bhagavā. Erāvaṇṇakārasādisā puso kho so bhagavā. Sucikhaṭṭho kho so bhagavā. Komālā anussannānu sannasabhāgatālito kho so bhagavā. Arinakkhatto kho so bhagavā. Tiratthādivilāhitakhatto kho so bhagavā. Anupubbenārucirakhatto kho so bhagavā. Visuddhākhatto. Katihatthīnaṃ balādharo kho so bhagavā. Purisābalagaṇanāya koṭisahassānaṃ balādharo kho so bhagavā. Dukkhānaso kho so bhagavā. Susaṇṭhānaso kho so bhagavā. Laddhatthavīsabbaso kho so bhagavā. Sukhādanto kho so bhagavā. Siriṭṭhādanto kho so bhagavā. Visuddhindriyo kho so bhagavā. Vattadhato kho so bhagavā. Āyatadanto kho so bhagavā. Ukkhore kho so bhagavā. Gambhīrapaṇīre kho so bhagavā. Āyatare kho so bhagavā. Sucirasaṇṭhānare kho so bhagavā. Parimaṇḍalakāyabhavanto kho so bhagavā. Paripuṇṇakappuro. Uttaravattakālomo kho so bhagavā. Dakkhiṇavattakālomo kho so bhagavā. Susaṇṭhānālomo kho so bhagavā. Siriṭṭhālomo kho so bhagavā. Anuṭṭhitālomo kho so bhagavā. Ati sukhumā assa Passassacaraṇo ghoso bhagavā, susaṇṭhānamukho ghoso bhagavā, sugandhamukho ghoso bhagavā, sunīlakeso. Uddharavantakakeso ghoso bhagavā, dakkhiṇavantakakeso ghoso bhagavā, susaṇṭhānakeso ghoso bhagavā, sinindakeso ghoso bhagavā, saṇhakeso ghoso bhagavā, aruṇhitakeso ghoso bhagavā, suduṭṭhakeso ghoso bhagavā, ketumālavarattivicitto ghoso bhagavā, evaṃ asītyānubyañjanapatimaṇḍitarūpakāyo. Evaṃ sabbaṅgasubhaṇo rūpakāyo acintayyo acintayesū pasannānaṃ vipāko pi acintayyo. Etena saccavajjena buddho viya buddharūpampi aparimāṇaṃ. Mahātesā. Nirantarayaṃ nirupaddavaṃ ciratidīghaṃ bhavatu yāva. Nātho pi rājabandhane avudhane anekatha desavantane tiṭṭhantu anubhāvapasī. จบยกที่หนึ่ง ต่อไปพร้อมกันสูตรพุทธคุณ เก้าบทนะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammā buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū taro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū taro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นในยกที่หนึ่ง ยกพุทธคุณ ต่อไปก็แม่นบิณฑบาตบ่เหรอ บิณฑบาต